सर्वांना विनंती आहे, आपण थोडं शांत बसा। तथागत भगवान बुद्धांचा आवाज येणं चाललाय। तथागत भगवान बुद्धांचा। Hello, hello. Kailas Haribhau Kolhe यांच्याकडून सुनील अवसरमल यांना कपडे भेट आली, त्या भेटीचा स्वीकार करायचा आहे। या ठिकाणी वधूवर आपल्या आदर्शांचं पूजन करीत आहेत। यानंतर वधूवर आपल्या आदर्शांचं धूपाने आणि दीपाने पूजन करतील। धम्मं नमामि, सङ्घं नमामि, अहं वन्दामि सर्वदा। जोडा। Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Ahaṃ vandāmi sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. खाली ठेवू नका हातात। सर्वांनी शांततेचं सहकार्य करा। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasaṅkhatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumenanena puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyati yathā dhamme kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Gandhasambhārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā pūjeyya pūjanīyantaṃ pūjābhājanammuttamaṃ. Sugandhikāya vadanānantaguṇagandhinā sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Ghanasārappāditena dīpena tamadhaṃsinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Buddha dhamma ca saṅgha sugatatanubhavā dhātova dhātugabhe laṅkāya jambudīpe tidasapuravare nāgaloke ca thūpe sabbe buddhassa bimbe sakaladasadiсе kesalomādidhātu vande. Sabbepi buddhaṃ dasabalatanujaṃ bodhicaitiyaṃ namāmi. Vandāmi caitiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijakkha patto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā jāti jarā maraṇaṃ mahāparimoccasāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo santaṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vasatthu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Sakalaṃ vijjaṃ vidhurañāṇaṃ devarūpaṃ sujīva nimalacakkhu gambhīraghoshaṃ gauravaṇṇaṃ sukhāya abhayacittaṃ nibbhayakāmaṃ suratadhammaṃ supeva viratarajjaṃ sujananetaṃ bhīmarāvaṃ sarāmi, bhīmarāvaṃ sarāmi, bhīmarāvaṃ sarāmi. यानंतर आजचे नियोजित वधूवर हे शपथबद्ध होतील. महाकारुणिक तथागत भगवान बुद्ध बोधिसत्व परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमांना व तसेच उपस्थित सर्व उपासक उपासिका यांना साक्ष ठेवून मी अशी शपथ घेतो की उपासिका ललिताबाई कैलास कोल्हे यांची द्वितीय कन्या आयुष्यमती अंजली हीच माझी धम्मपत्नी म्हणून स्वीकार करतो, हे समस्त जनास जाहीर असावे. जय भीम. महाकारुणिक तथागत भगवान बुद्ध बोधिसत्व डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमांना व उपस्थित जनसमुदाय यांना साक्षी ठेवून मी अशी शपथ घेते की उपासिका शोभाबाई दुलाजी इंगोले, राहणार सुकळी, तालुका वसमत, जिल्हा हिंगोली, यांचे चिरंजीव आयुष्यमान संदीप यांना माझे धम्मपती म्हणून स्वीकार करते, हे समस्त जनास जाहीर असावे. जय भीम. गाथा होईल. पहिल्या साधूच्या वेळेस वधू वराच्या गळ्यामध्ये पुष्पमालिका टाकतील. दुसऱ्या साधूच्या वेळेस वर वधूच्या गळ्यामध्ये पुष्पमालिका टाकतील आणि तिसऱ्या साधूच्या वेळेस आपण सर्वांनी आपल्या हातातील पुष्प वधूवरांवर आशीर्वाद रूपी वर्षाव करायचे. Bāhusahassamabhinimmitasāyudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃgajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaṭṭhagāthā yo vācako dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Sādhu. दोघंही हात जोडा आणि तिकडे बघा. साधू, साधू.